Lom, lom, lom. Warahmatullahi Keudeh, keudeh, ukeue lom. Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidil mursalin wa khatimil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman hada lil Islam wa 'aisyahu kifafan wa qana'a bihi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a'u silahul mu'min." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Amin ya mujibas sa'ilin. Asqina wa aba'ana wa ummahatana wa masyaikhana wa man ahsana ilaina jannatin na'im ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an warzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fihi alaina wa ala abaina wa ummahatina wa ahli hadzal makan khususan. Amin ya rabbal alamin. Di panggung na boco, Bang? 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 Alhamdulillah. Pada malam yang berbahagia raya nyoe, dengan gerak dan teukeudi Allah, ka neupeurumpok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ulôn tuan deungon gurée-gurée disinoe bandum, deungon ureuëng chik disinoe bandum, deungon peumuda, dan deungon aneuëk miet nyang seulama lôn jak dakwah paleng jai aneuëk miet nyoe keuh inoe bak droeneuh. Bijai nyoe. Sehingga ka le aneuk miet ngon ureueng chik, tapi gèt cit daripada le geutanyoe-tanyoe ka rusak. Ya, awaknyan golom teuntèe rusak, na harapan mantong ukeue meunyoe gèt tadidik jeuet keu buet jih. Geutanyoe adak tadidik hana tadidik lé nyoe. Ka payah ka trép. Ha, peureté-peureté droeneuh, peureté cok péng 1 juta, bayeue 1 juta 200, hana tadidik lé nyoe. Ha kan? Jadi ulèe neuka kreueh, rueng neuka kreueh, ka lagèe bruek kura-kura, hana lé nyoe. Nah, peureté agam-agam nyang na-na nyang dua-dua nyoe, nyang meuseu nyoe, dak tapeugah that ai tem got, nyang keu bibit pah keudroe nyoe tang. Nyang leubeh that hana lé. Bang. Tapi hana buet. Pintoe syeuruga neubuka lé Allah, walau keu ureueng ajam, walau keu ureueng Arab, saban teubuka neubri lé Allah ateueh nama taat geubri lé Allah. Hana beda. Walillahil hamd. Jadi lôn tuan ka neupeurumpok lé droe, ka neupeurumpok lé Allah deungon droe-droe neuh disinoe di Gampông Pusong Barô, ha? Kecamatan Banda Sakti, ya. Deungon Bu Wakil, deungon Wali Kota Suwaidi Yahya dua periode, pak aju-aju. Hah? Anjeut takheun sapeue sabab hana roh tanyoe hai. Keu roh siap hai. Adik meunoe kui pasé kadang cilong jeuet keu peuti Aceh Utara. Peue lé? Teunganga, teunganga. Apa, apa, duek lé, aneuk miet, aneuk miet, duek lé. Ka. Jadi, alhamdulillah, lôn ka neupeurumpok lé Allah deungon droeneuh disinoe di Gampông Pusong Barô di ateueh ikatan cinta sejati. Maknanya, lôn tuan hadir keunoe di ateueh undangan panitia dakwah dalam rangka memperingati bulan suci Ramadan, sekaligus dakwah Isra dan Mi'raj nisfu Sya'ban. Ha, lhèe peue, ha. Le that judul lhèe peue. Ha, lôn tika lé, lôn tika lé. Ka hana peue keu biasa, lanjut dulu. Lôn tuan nyang kadang-kadang hana meurumpok ngon droeneuh lom pada malam-malam laén, kadang pat-pat lheueh na neu lôn tuan, nyoe lôn tuan gampông asai di Geudong Pasé. Lôn ureueng Geudong. Geudong Pasé gampông. Lôn jak u pesantren Barakan bak dayah Darul Munawwarah, dayah Abu Kuta Krueng. Jadi idéh lé Abu, Abu Kuta Krueng. Lôn peudong pesantren jinoe ka 12 thon di Gampông Meuraksa. Maka jih nan lôn bak nyoe paling Meuraksa tuléh. Di Gampông Meuraksa. Meuraksa nyan adalah di Meureudu. Na tom jajak deh? Ha, meunyoe na neulewat-lewat u Banda Aceh, nyang Meureudu nyan, Meuraksa nyan, bak meukat-meukat, adé kak na. Hah? Adé kak la. Adé kak tông. Adé kak ma. Nyan jih ka lôn. Nyang keujeuet umi-umi kadang-kadang na neulewat-lewat u Pidie Jaya keudeh neupiôh bak ulôn sigoe di Meureudu di Meuraksa. Aku bi adé sapo-sapo. Lôn teuh uroe hana kutot adé, tapi kuadé-adé droe keudroe ku. Na ya agam-agam teuh neulewat keudeh u Banda Aceh, telepon lôn, tapi neupiôh bak lôn di Meuraksa, na kujok adé-adé saboh bèk gadôh, yok seumawé sabe pajoh adé ubit. Peu adé mangat tan. Binoe adé. Jak keudeh tangga nak kubi adé rayeuk. Ideh adé ngon duit. Bibé boh uyoe. Tiga tapeujum gapah abah tu. Oke adé awak droen biu. Jadi alhamdulillah ka neupeurumpok lé Allah di ateueh mimbar nyang berbahagia raya nyoe, di ateueh jamaah nyang begitu ramé. Tameudoa bak Allah, ujeuen ka lheueh neubi lé Tuhan bacut, bék lé ujeuen. Aneuk-aneuk miet, teungku-teungku aneuk miet, duek laju lagée na droe laju, duek laju lagée biasa, bék lé peugah-peugah haba. Tapeugah haba lé meusiat, barô eunteuk tapeugah haba droeneuh. Man hana deungoe, droeneuh peugah haba, lôn peugah haba. Cocok? Cocok. Nah. Iya, kan? Itu mah. Main, nak peuleumah-peuleumah ilmu. Nah. Nah. Dalam udeb nyoe kadang-kadang tanyoe tameudoa bak Allah. Bubagaih kaya tameudoa bak Allah, beubeureukat umu, beumudah raseuki, teuh beumaté teuh lam iman, nyoe doa dasar geutanyoe ureuëng mukmin mandum. Bandum-bandum geutanyoe lam udeb tameudoa beuseuhat, beupanyang umu, beumudah raseuki, beumaté teuh lam iman, beutamong syeuruga, adak si maksiet nyan doa, si taat nyan doa, si ureuëng biasa nyan doa, si ma nyan doa, si ayah nyan doa, si aneuk nyan doa. Tanyoe lam udeb. Beuseuhat, beupanyang umu, beumudah raseuki, beumaté teuh lam iman, beutamong lam syeuruga Allah. Haba lagée aneuk miet jameun cit. Aneuk miet tanyoe jameun tanyong lé gob, "Kah peue galak keu jeuet?" "Lôn galak jeuet keu bapak presiden. Lôn galak jeuet keu bapak tentera. Lôn galak jeuet keu bapak polisi." Sikula tan. Até jak sikula geupuwoe muka bacé. Galak jeuet keu presiden. Nyang meunoe cit tanyoe ka rayeuk, galak keu syeuruga Allah, seumayang hana galak. Nyoe hanjeuet meunoe. Galak keu syeuruga Allah, teuh uroe buet ceumeucue. Lam kawan nyoe, lam kawan nyoe, nyoe na pancuri nyoe na. Ma hana turi kan? Apa na pancuri nyoe? Ramé tu. Dum peue na inoe nyoe malam nyoe? Nyoe nyang pancuri pih na inoe, nyang peureté cok bungong, cok péng sita, bayeue sita, watôh sidum inoe nyoe. Nyang peureté agen sabu-sabu sidum na inoe nyoe. Nyang peureté aneuk ié mita seudeukah teuh uroe sapat péng keu gobnyan lagée PKI na cit sinoe nyoe. Man takheun hanjeuet beungéh, ai dah hana peuduli awak droeneuh. Keh hana peuduli awak droeneuh, seudeukah waktu keuadaan kan. Bék neukira pih Teungku Muhammad pesan keu awak droeneuh, nah, lôn hana peuduli awak droeneuh nyoe, lôn lampu peuneuk aku seutôt kan. Hana peuduli awak droeneuh. Dan jih até ka hana peuduli kon bak keu awak droeneuh, kujak keunoe dan kulakée dan dakwah malam nyoe kon ata kulakée, keh peuduli awak droeneuh. Bék pih pike sang Teungku Muhammad ngon panitia geulakée dakwah sigoe ulôn kon, keh na buet kucupo cit. Kuseumeubeuet jih sideh, kareuna kubeuet takurong lam pesantren ku sideh, cit neukeutik bak Google atawa pih bak Facebook, balek amanah gurée deuh julông hana teungangak lagée droeneuh hana. Lôn sikula hana panyang, sikula hana panyang, lôn kujak sikula SMP sagai. SMP lah lhée tamat SMP, meu SMA ka kujak, tapi droe-droe nyang kupeungeut, na meuhik tinggi lôn. Hana kan? Adak teuhik tinggi, han leubeh tinggi daripada droeneuh, han kan? Saban tu. Jak jok beu aneuk pesantren, sikula hana tapeureulée panyang, nyoe pak aneuk miet generasi dum cukup jai aneuk miet dum asoe syeuruga mandum neubi lé Allah nyoe. Gara-gara lahé geutanyoe pih tiek jih lam neuraka Allah. Jok beu aneuk miet pesantren, beutrép di pesantren, beuna di pesantren, meu-8 thon, meu-10 thon pesantren, hanjeuet 3 thon tok. Bék 3 thon tok, kawoe keunoe teungku-teungku nyang 3 thon nyang jak pesantren di awoe keunoe, paké ngon gui mumpu ata, ka beurangkat keu horek kon. 3 thon ka jak pesantren, ka nyang paké masalah jatuh fitrah teuka gampông. Hanjeuet 3 thon, kareuna meunyoe 3 thon aneuk miet tajok dayah, 4 thon tajok miet dayah, juah jih ngon ureueng sidroe. Asai ka meurumpok ka salah teungku imum, salah geuchik, salah peukeureuja meuseujid, salah katim meuseujid, nyang bong maté teuh manusia jaroe geuyoe jih nyan. Bak 3 thon ya beuet, beutacom jaroe jih, nyoe ngon kèe hase kham laju tiga. 3 thon ya beuet beutacom jaroe jih, empu watang. Beutôi bacut ya beuet. Oh ya, hana-hana beuet mita péng beuleu. Jok kado nyang na pesantren. Beuleu mita péng, beukaya mita péng, bèk mita péng ngon hareuem. Bèk mita péng ngon aplikasi lagèe nyoe ka idrop di Medan kan. Aplikasi pungo mita teupeu kan. Hana éh lakoe mita péng nyan, peurumoh deuk, rumoh ka lagèe keuraleueng. Mita péng lakoe bak aplikasi nyan. Jeuet. Oh ya, agak-agak, watèe malam, eh. Eh, geupeugah keuraleueb watèe malam. Aduh, poh 2 hana woe-woe lakoe lagèe nyoe pane na, na hi lakoe tu pane nyan kalon na. Araya udeng badan ka lagèe bacé lam kulah sunji dah pane na. Hana éh malam. Jak di bak keudè kupi, duek di bak keudè kupi rayeuk, bak keudè kupi lampu kunéng, duek hana woe-woe sideh. Ndak tupat ka ureueng hana woe-woe sideh nyang tuha pih saban. Duek sideh, teuk keudeh ka tanyong bak awak wifi, padub kode. Alèh tu mantong karab merdeka deh, mantong padub kode wifi. Karab merdeka tanyoe, 70 30. Mak padé reubah. 70 keu po tanoh, 30 keu moto koh. Aneh lom buet-buet kampanye mandum nyoe na lom. Takot lagèe teupeu pi. Nyoe lagèe nyoe kan jameun keu geuh, jameun peugah droe. Peugah gob nyang sang gob, bèk icaka lé gob. Nyoe lagèe nyoe han jeuet keu-keu keu gob. Lôn ka keu kujak keunoe, ka keu keudroe kan. Kiban takheun keudroe nyoe jameun nyang aplikasi bri HP kurang raya ka, nampak kamera jih ada teh nyang keunoe. Peue takheun? Peue jameun jih tapeuratoe takheun keu teuntra keudroe teuh. Wa buleuen barô jiteupeue. Nyoe lagèe nyoe peue takheun nibak teuntra? Polisi sajan teuh. Takheun teuntra, takheun polisi, takheun keu Pak Jokowi, hanjan tawoe kai drop teuh seuseureuka Jokowi. Kai geupeue-peue, hanjeuet keu lé keu gob nyoe jameun, peuratoe-peuratoe kheun guru gampông teuh. Jadi aku buka wayang, kan, mungkin, mungkin, kan. Hana perlu, Pak, hana, hana. Oh, jameun. Nyoe jameun nyoe guna peugöt HP, guna HP peugöt bak göt. Nyoe HP bibira sapo, bibira paleuet sapo, empat. Nyoe malam nyoe nyang bibira paleuet sapo HP, bèk kado, ka poto cangguek sabe, ka poto ureueng-ureueng ai bangai. Ka poto ureueng, ka poto kèe-kèe, ka peugah dakwah inoe. Teumangak, teumangak. Ayo, Ustaz Abdul Somad taturi tam ladeh laôt. Ah, geuduek kan. Gurèe nyan, ulama besar kan. Tapi tiep uroe di bak pét nyoe kan. Ustaz Abdul Somad, Ustaz Buya Arabi, Buya Yahya, beurangkasoe duek. Tanyoe HP bibira sapo, Abu Udi seubeuet han tabagi. Abu Kuta Krueng seubeuet han tabagi, Abu Tumin seubeuet han tabagi, Abu Paya Pasi seubeuet han tabagi. Aduh, ngon game binomo. Alah, hai bangai beuh. Nyoe kèe-kèe malam nyoe, geupoto, geupék bak Facebook, geupék bak Instagram, geupék bak IG, geupék bak TikTok. Bangai beuh. Geupék bak TikTok, like, share, and subscribe. Aja bangai. Oh, ya inong-inong ka hana kapeutô kèe, hai bangai kapeutô mama keuh. Ah, kapeutô mama keuh juga krak kapeutô. Apa ya bak Facebook? Ini maku. Mana mamu? Ya, kan begitu. Apa ya bibira sapo, apa pun lah foto dum tak depu kota. Geupeutô jih, teuntang nyoe geupeuék bak Instagram, IG. Peue dah. Ha, ka. Alhamdulillah, lôn berarti gampông di Meuraxa. Lôn sikula aneuk nyang di po, tapi kuat beuet. Ha, jadi na cit ureueng kheun, ureueng kheun macam tu, ureueng jak beuet Teungku Muhammad geupeugah bam dan teupeu tan gée ureueng muka ubat hai. Keh ka ubat-ubat beuet keh dayah hai bangai hai. Ka ubat-ubat nyang dayah kon. Kubeuet. Dan trép kubeuet, kan keumbong buat ka bak droeneuh. Basa Indonesia jeuet kucucu, ék keugla, ék keudroe kugla. Basa Aceh ka jeuet ku, nyoe teumeunak jajan nyang peureulèe. Basa Aceh jeuet ku, basa Indonesia jeuet ku, basa Inggréh meudua krek jeuet ku. I love you. Kan bahasa Inggréh, ha? Ya. You my love. What is your name? My name is Pandu. Nan lôn bak Pandu, bai. You go go lalu go. Alhamdulillah, ka neupeurumpok lé Allah. lôn tuan ngon droeneuh. Di malam nyang berbahagia nyoe di lapangan terminal di Dusun Baru. Alhamdulillah. Jadi dalam udép nyoe kadang-kadang tanyoe tacita-cita beubahagia. Allah golom neubi keu geutanyoe bahagia keuneuk peugah meunan. Umat Nabi Musa neumeudoa bak Allah lam saboh guha 40 thon. Umat Nabi Musa neumeudoa lam guha bak Allah 40 thon geumeulakée beupanyang umu geuh, beukaya geuh neumeulakée, beubagaih na dara barô geuh geumeulakée, lhée pue sagai geulakée, beupanyang umu, beukaya, beubagaih na dara barô, beuseulamat iman geuh, peuet pue sagai geulakée. Umat Nabi Musa lam guha neumeudoa 40 thon geumeudoa. Watée uroe nyang ikat khanduri lé ureuëng inong lé adoe geukeudeh lam guha. Watée uroe nyang ikat bu lé adoe geukeudeh lam guha. 40 thon geumeudoa bak Allah, geumeudoa peuet pue sagai beuseuhat, beupanyang umu, beumudah raseuki, beumaté geuh lam iman, peuet pue sagai geumeudoa. 40 thon geumeudoa bak Allah lé umat Nabi Musa, tiba-tiba ban trok thon keu-39 dan thon 40, neujak saweue lé Nabi Musa ubak umat neuh, hana neuteurimong lom lôn doa lé Allah, 40 thon ka neumeudoa lam guha. Sehingga neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, umat lôn, ya Allah, 40 thon ka iduek, uroe malam jiseumbahyang, uroe jipuasa, malam jiseumayang tahajud, hana iteubiet untuk ijak ho laén, imeudoa bak Droeneuh, ya Allah, imeuhadap kiblat, imunajah ngon Droeneuh uroe malam, ya Allah, lam keuadaan suci sabe-sabe jih, ya Allah." Nyoe ie beupaih teuke, ya Allah. Tajak aju lé. Ada peue, ada peue, ada peue. Nyoe ka bibrat, ada peue, ada peue. Maka, 40 thon neumeudoa lé umat Nabi Musa bak Allah. Neutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, umat lôn, ya Allah, 40 thon jimunajah keu Droeneuh, uroe malam jimeudoa bak Droeneuh, ya Allah. Uroe puasa, malam tahajud, uroe puasa, malam tahajud, uroe puasa, malam tahajud. Jimeudoa peuet boh sagai, ya Allah. Seuhat, beupanyang umu, beumudah raseuki, beumaté jih lam iman. Tapi jih, ya Allah, Rabbi, golom neuteurimong doa nyan, pakon, ya Allah?" Neutanyong lé Nabi Musa bak Allah. Neujaweueb lé Allah, "Wahai Musa, Lôn golom Lôn teurimong doa umat gata nyan, lau bakat hatta takhrujat ruhahum mastajabtu du'aahu. Jikalau diklik oleh umat gata, oleh si man nyan, iklik jimeudoa bak Allah, sampoe ngon diklik nyan gadôh nyawöng nibak iklik, han Lôn teurimong doa jih." Preuet teukeujot Nabi Musa. Teukeujot Nabi Allah Musa, neupeugah lé Allah, neufeureuman lé Allah bak Nabi Musa, "Umat gata nyan, meunyoe diklik ngon diklik nyan sampoe maté ngon iklik lam guha, Lôn han Lôn teurimong doa jih," neupeugah lé Allah. Teukeujot Nabi Musa, "Pakon meunan Allah neukoh rupang umat lôn?" Neutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, Rabbi, pakon meunyoe lagée nyan neupeugah, ya Allah, pakon sabab jih, ya Allah?" "Lau bakat, jikalau diklik hatta takhrujat ruhahum, sehingga keluar nyawöng mereka, keluar nyawöng jih, mastajabtu du'aahu, niscaya tidak Aku terima akan doanya. Adak pih diklik sampoe ngon diklik nyan maté jih lam guha, Lôn han Lôn teurimong doa jih," neukheun lé Allah. "Pakon, ya Allah, Allah peugah meunan keu umat lôn?" neutanyong lé Nabi Musa. Neujaweueb lé Allah, "Li'anna fi butunihi haramun." Han Lôn bi seunang lam udeb jih, han Lôn bi kaya lam udeb jih, golom Lôn meujanji untuk bi seulamat iman keu jih. Li'anna fi butunihi haramun, karena bahwa sungguh lam pruet jih ipajoh harta hareuem, neupeugah lé Allah. Umat Nabi Musa, dong umat Nabi Musa, 40 thon geumeudoa bak Allah untuk geulakée droe beuseunang udeb, beuseunang maté, beukaya, geuseuhat neubi lé Allah, tapi gohlom geubi lé Allah. Geutanyong lé Nabi Musa pakon, neujaweueb lé Allah, "Karena fi butunihi haramun, dalam pruet mereka, dalam pruet si man nyan na ipajoh harta hareuem." Maka jih keu geutanyoe nyang pajoh-pajoh hareuta hareuem, syeuruga neumeudoa ju, seuhat neumeudoa ju, kaya neumeudoa ju, Tuhan han geubi. Lagèe droeneuh, droeneuh. Abak tanyoe meunoe ladôm, ladôm barakah hana paléh, teuh kota uroe paléh. Barakah di gampông sapat ngon ma di keudeh ni sam geuh akai teuh. Barakah tanyoe kadang-kadang na paléh jih teuh geubi hareuta lé Tuhan. Até meuténg panéng teuh duek ateueh tak eungkôt gob hana geuh, geuh akai teuh. Até ka jeuet keu toke ka meutrö-trö paléh. Nyang meurokon tateumarék ngon honda gob geuh akai teuh. Idôn teuh ka jeuet keu toke tanyoe ka meutrö-trö paléh, aneuk buah ngon wie hôi. Nyang hana-hana paih lakèe jipak aju, barakon han, karena barakon tanyoe hi siben. Hai hi mantong hi siben. Até hana péng, ijin hana péng, hana gagah hi ureueng. Hi ureueng gagah kon bak na péng. Ureueng inong gampông nyang hana péng igoe caheueng sampoe ngon trok tuha caheueng kon. Inong kota nyang pakai behel teuh caheueng. Kalau nyoe neumeurumpok ka peusan bak online sabab dunia sudah modern, dunia sudah mengajarkan kita untuk bisa berfoya-foya uang. Jameun uroe jih ureueng caheueng hana pih pakai-pakai behel. Peugah lé mak kamoe sagai jameun meunyoe ureueng caheueng jameun geuyue tok tetoh ék geuyue tran dalam kon. Jameun ureueng caheueng, até toh ék, tulak igoe dalam. Siratoh sira tulak, siratoh sira tulak. Meulimong goe tatoh ék ka meusajabat. Lawét nyoe hana lé, lawét nyoe ka pakai BH lagèe goe leumo India. Tuan peugah jameun ka maju. Online rata sigoe lawét nyoe, peue keu jameun. Kadang saat ka trok lé ninja u rumoh neuh. Ninja jameun jak piôh ureueng. Ninja lawét nyoe jak intai barang. Saat ka trok lé ninja u rumoh ka peusan sidok u rumoh, peusan bajèe aneuk miet. Ladôm ipeugah silop pré ongkir 80 ribèe sagai silop kaca lagak that. Ka peusan tanyoe bak sosok, bak sosok, bak sosok, dua goe tatéh ka teulheueh. Teuh lé wée lé nèk teuh pakon teulheueh nyoe, pane cit hana göt ipeugöt. Kon ipeugöt hana göt, cit aki neucap pisang kleueng. Ah, ka bak online lé, barang kapeue bak online, kacamata pih bak online, luweue dalam pih bak online. Hana hemat bacut nyang hana payah. Ima tanyoe jameun hai ubi hai, ma tanyoe jameun luweue dalam geuikat binéh. Hemat. Oi tanyoe ka lawét nyoe dumpeue bak online, trok bak ngon beuet bulèe geutiek bak online. Nak mulai geutiek le-le that pih hom. Di kamoe jameun hana bak bulèe geutiek bak online, kamoe jameun cok péng grik dua nyoe supet laju kruh. Ubena teulheueh pih. Nyoe kon hana cupitan lagèe nyan beuet sineuk-neuk keu hana buet. Geu, buet dah. Péng jan. Oh, lakoe lôn nyoe pane na péng, peuti lakoe deuek di tong, pane na péng, ah. Oke, aku ka meuri lah. Hai, nyoe na péng keu inai geuduek. Pasti dia duek mungkeh, bèk lakèe rukok lingon. Macam sama, lempu hana. Nah, nah, harapan bak BLT sagai. Awak nyoe pih BLT hana ibi lé. Ai ibi, ibi, man guna vaksin. Makanya droe-droe ni, awak yue vaksin droe ni, beuh. Ai ibi BLT. Droe-droe ni nyoe, bèk lé-lé talakèe péng lakoe. Lakoe lagèe nyoe cit lakoe hana péng. Khem mantong, khem teupaksa deungoe. Bèk that ka lakèe lé péng lakoe, lakoe cit lakoe hana péng. Hi mantong, hi gob ka. Ah, ka lakèe lé péng lakoe, pane péng lakoe? Hai ladôm lakoe buet teuh uroe ya mita bieng. Nyang buet lakoe ladôm teuh uroe teumare. Pane na péng, teumare ba tunda uroe meulôk-lôk, dari lôk trek keudeh. Teumare beugleh bacut. Nyang droe-droe tare bete, bajèe kèt neurha sigoe-goe. Igoe pakon maju teuh teumare di Jawa neukalon bak ojek online nyan, maju goe. Bak Gojek, Grab, na Grab na. Maju goe. Goe gleh i. Bajèe wangi, bèe moto, helom wangi, tupi wangi, tengok kan, teuh taduek likot RBT seungab laju. RBT nyang lé rara bajèe. Ukuran nyang tatiek lam krueng Aceh maté eungkôt bina. Bajèe RBT tengok. Lakoe hana péng, bèk lakèe-lakèe lé-lé. le, talakée péng mandum weh. Lakée taleuek bèk. Peue lakée taleuek? Ka saban cit lakoe awak lakoe nyoe. Bèk sa lakée lé taleuek. Hana lé taleuek. Peue cit ka na tameukawen awai. Saba, hanjeuet lakée taleuek. Dot lakoe bèk lam langkawan. Seueb lakoe bèk lam brat-brat that. Meupaké ngon lakoe bèk kayém. Kheun keu lakoe bèk kayém that. Lakoe teuka bangai cut tameukawen. Keunong dot sabe-sabe tiep uroe keunong dot bak Ibu Kartini, han teungangak aju lakoe-lakoe. Akhé buet lakoe tanyoe, tayue bloe lhok, kon lhok bloe pupuk. Abang ai. Akon, ibu pèk-pèk sabe. Nyoe bèk duek-duek lakoe. Nyang agam-agam geumita péng tiep uroe, geupuwoe keu inong, bèk duek ateueh bangku sabe. Mita péng keu inong, puwoe keu inong péng, aneuk bèk jak pajoh bu rumoh nèk sabe. Aneuk ramé, pajoh bu cok uroe rumoh nèk. Hanjeuet lagèe mita péng buleue. Pat ka mita, teubaré bete, nyang kreueh-kreueh dada, nyang ék u-u. Nyang i kota inoe nyang ék keureuja bangunan, keureuja bangunan, empat dengan kat lhèe keureuja bangunan, biarpun gaji 100 ribèe tiep uroe, teutangi idong seupôt seumén di teubiet. Ah, dan neuhieng idong seupôt seumén di teubiet, dan neuhieng ateueh tanoh, neuhieng lam tima. Tiga-tiga minggu sigoe jeuet neucor riun-riun. Mita péng beuyakin, pat mita péng, mita péng beuyakin, pokok jih, mita péng beuyakin, buleue péng puwoe keu ureueng inong. Bèk beuo tanyoe jeuet keu ureueng agam. Ka hana peue laén geucue tatuan geuh. Walillahil hamd. Jadi, kadang-kadang lam udép nyoe neupeugah lé Allah, "Wahai Musa, hana Lôn teurimong ilèe doa hamba gata, karena dalam pruet la umat gata, karena dalam pruet mereka itu dipenuhi dengan harta haram." Rupanya dalam udép nyoe, meunyoe tapajoh harta hareuem, Tuhan han geubi keu geutanyoe, han neuteurimong doa lé Allah. Nyang keujeuet ladôm tameudoa beukeuluwarga teuh beusakinah, mawaddah, warahmah, beuseunang, beubahgia, beuna gaséh sayang lam rumoh tangga. Nyang tapeukawen ureueng barô ban tapeukawen, gohlom habéh tabayeue yuem leumo ka gabuek. Pakon gabuek? Karena pakon? Pajoh harta hareuem mandum. Gohlom na malaikat nyang geutem tamong rumoh teuh, karena pakon? Karena lam pruet geutanyoe na harta hareuem. Pakon lam pruet tanyoe harta hareuem? Karena tausaha daripada harta nyang hareuem. Beurangkapeue kadang-kadang. Beda buet hareuem ngon harta hareuem beda. Meunyoe harta hareuem, harta ju nyang tamita hareuem. Meunyoe buet hareuem, yaitu buet hana taseumayang. Péng keudeh-keudeh droe teumakan. Mantong buet seumayang sagai. Nyan buet hareuem, harta haleue. Nyan toe-toe cit. Nah, makanya dalam udép Nabi Allah, geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, "Wahai Musa, meunyoe peureulèe Lôn teurimong doa umat gata, meunyoe peureulèe Lôn teurimong umat siman nyoe, gata siman nyoe beupeureulèe Lôn teurimong doa, bèk tabi pajoh harta hareuem. Karena ngon harta hareuem nyan jeuet keu meutheun doa keu Lôn," neupeugah lé Allah bak Nabi Musa. Neupeusan lé Nabi Musa bak, neupeusan lé Allah bak Nabi Musa, ngon harta hareuem nyan jeuet keu meutheun doa keu Lôn. Bèk tabi pajoh harta hareuem bak umat gata, seukira mereka ingin berdoa keupada Lôn, neupeugah lé Nabi Musa. Neupeugah lé Allah. Nah. Pakon han Lôn teurimong doa nyang keudua, neupeugah lé Allah, "Li'anna fi baitihi haramun." Han Lôn teurimong doa umat gata karena di dalam rumah mereka itu dipenuhi dengan harta hareuem. Kadang-kadang tanyoe tabloe ranjang ngon péng hareuem, tabloe spring ngon péng hareuem, tabloe beulangong ngon péng hareuem, tabloe grek ngon péng hareuem, tabloe silop ngon péng hareuem. Ngon péng hareuem nyan tamudép, tabloe peugöt rumoh ngon péng hareuem, nyoe han geutamong malaikat dan han geubi seunang udép lé Allah. Karena nyang tapakèk péng nyan péng hareuem. Lam rumoh mereka itu na peunoh deungon péng hareuem. Tabloe glah kadang ngon péng hareuem, tabloe cuan pingan ngon péng hareuem, tabloe bajèe ureueng inong teungon péng hareuem. Nyoe Allah han neuteurimong doa umat Nabi Musa dan umat Nabi Muhammad meunyoe lam rumoh peunoh deungon harta haram. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah lahé Nabi sebagai lampu sirajan wa munira. Lahé Nabi meurupakan terminal hidup untuk keu geutanyoe taudeb lam donya Allah. Syariat nyang neumé lé Rasulullah na kheueh syariat nyang mustaqim, syariat nyang abadan abadin dalam syeuruga Allah. Meunyoe geutanyoe tatem patuh peue nyang neupeugah lé Nabi, meunyoe geutanyoe tatem han ungki peue nyang neupeugah lé Rasul. Udeb manusia na tujuan. Tujuan paleng rayeuk tanyoe lam udeb adalah husnul khatimah. Husnul khatimah nyan adalah bahagia di kutika tanyoe neucok pulang lé Allah. Madum-madum geutanyoe hana tatukri pakiban akhé udeb teuh. Akankah kita bahagia? Akankah kita ceulaka? Nyoe hana tatukri ban udeb. Maka jih lam udeb nyoe tanyoe dak pih gob hana seumayang tahormati. Maka jih lam udeb nyoe dak gob hana puasa taboh yum. Hanjeuet pih takheun beurangkat pun ya dak pih ureueng hana puasa. Adak pih ureueng kadang-kadang hana geutôb ulèe, bèk pih lé takheun beurangkat pun, kadang singoh saleh jih ngon geutanyoe. Adak pih i donya nyoe peureté pancuri, bèk pih tapoh maté, tatampa mantong sigoe. Kadang singoh teuh tuha saleh jih ngon geutanyoe. Adak pih i donya nyoe peureté ureueng duek meugreb bak keudè. Geuyue khianati habéh bèk, kadang pakon, kadang neubi lé Allah teuh tuha ureueng nyan sadar geuh, maté geuh kadang roh uroe Jumat lom. Arugoe geutanyoe nyang keu-keu nyan beurokon. Teuh ka nan teuh? Dan kalon beurokon ladôm inoe geuduek, maksud geuduek di tong keudroe inan, geuduek ateueh meja keudroe, greb-greb nyan geuduek. Tapi teuh maté geuh bi lé Allah uroe Jumat, bah nan teuh kok. Maka jih adak pih duek di tong teuh meugreb tapeugah, nyoe droeneuh adak pih neuduek di tong teuh meugreb droeneuh keumua beumaté uroe Jumat. Nah. Bèk brôk akai, bèk brôk zan keu udeb gob. Lôn hadir keunoe lôn jak peugah mantong ngon agama nyan. Barô han brôk akai ureueng ngon beuet. Dakwah nyan untuk sebagai motivasi keu geuriyeuk sagai. Dua malam ka dakwah kan? Padum malam ka? Wah, beuklam simalam gurèe nyoe kan, gurèe Teungku Junaidi S.Pd.I. Ha? Malam nyoe pak dakwah. Malam singoh pak ubi-ubi jih duek. Wah malam ka dakwah, ureueng-ureueng that, akai ge pak laju. Wah malam ka dakwah, dak meunan lé-lé. Abi Aroh Mudi ka jak dikeunoe kan? Halo? Abi Aroh Mudi pusok ka lheueh? Kalon, dum ka ulama-ulama jak keunoe, lé Faisal Hadi pih ka lheueh, ha? Dum ka lheueh dum, tapi akan meutai geusai, ha? Adak pih meunan, na peuduek lam dakwah ukeue. Adak pih ada dakwah, hana meucé, hana meucé gak-gak that ju ilèe, ai teuh gak-gak that ju bak brôk, bak paléh peugah sawa. Bak paléh trép bacut-bacut, bak göt pih meutrép bacut. Bak göt, ju bèk pih malam nyoe lôn peurantô lôn sigoe beungoh droe ka keunong cadar. Pakon keunong cadar, karena beuklam lôn peurantô lôn keuhai ka saleh tuha keunong cadar. Pajoh ka, pajoh, pajoh mi calu rayeuk geupeurantô. Ngon lôn ka bèk neujak peujajek droe lôn dan han teuklik lôn kaba, meuseuna ureueng keu lam kawan pun peugah haba beuteuklik, meucuhai juboi, tem droe han teuklik. Apa peugah droe haba beuweueh? Meuseuna keu droe peugah haba beuweueh, bacut beuteuklik, tem droe hana weueh. Ngon lôn ka bèk weueh, nyang penting aneuk jak jok beuet, nyang binoe jak jok beuet, na keunoe. Na keunoe HP sabe gampông. Kajok, kajok, kajak u pesantren na keunoe. Beujeuet keu teungku wakaf, beujeuet keu ulama wakaf, beujeuet keu ureueng peurantô wakaf, na galak keuh? Alah, nyoe ukeue nyoe awak peurantô bèk lé awak gob, awak pucong barô peurantô. Idon meunyoe awak nyang peurato malam nyoe, meusti kon lôn, aneuk droe, na seunang? Seunang. Meunyoe nyang peurato malam nyoe kon lôn, meulintèe droe, na seunang? Cok lôn keu meulintèe. Nyoe bak taduek inoe kon mangat kon. Kon meurangkasoe jeuet duek keu ureueng kon. Karena kon nyoe mandum mata keunoe. Nyoe nyang meukupiah-kupiah gurèe-gurèe mandum mata keunoe. Ipai meukupiah mata keunoe. Ipai meukupiah mata keunoe. Ha turi lé kah tunggu ka pancuri nyoe. Kon mangat kon. Mandum mata keunoe ureueng. Ureueng inong mata keunoe, aneuk miet mata keunoe, nyang tuha-tuha keunoe mata, nyang gadih-gadih keunoe mata, nyang janda sekali hawai. Kon mangat duek inoe kon. Ini kursi panas, Bun. Pakai. Teungangak-teungangak. Salah-salah abak dah peugah bang, dah debu peugah dah ureueng, kok jai meuribèe ureueng, dah debu peugah kan. Bah debu peugah leumé taju, leumah taju, itu biar ureueng tumpang bina teuteukah na pocok. Tidak apa. Dan mangat ni duek inan peugah dah debu dah peugah, debu dah debu dah peugah, Allah peugah gede ya kun ron ureueng inong tu. Dan debu dah peugah ni lah koron ni. Arwah ni. Oh, hasé kon. Nyang mata mau matamu lebih kejam daripada harimau. Apa ke teungangak-teungangak? Oh, ya, itu nyoe lawan dah habai ke. Na yak debu deungoe jih. Na yak debu jih jiôh tajak. Tane debu jih. Na yak debu. Hasé, cukup hai ateueh, cit keunoe-keunoe, bèk ya droeneuh na peugah, debu nyoe sapeureuté keu ureueng main bola. Ureueng main bola ka tong ngon hana sipak, tengok nyang tadong bak lapangan takheun bak main bola. Hai paléh, nyan hana ka sipak. Ka teubiet nyang keunoe. Neutrön droeneuh na dua gon dia bola, teusui lé dada keu asèe dia. Hasé. Nyoe meunoe jih. Ha, iya ngai, oi. Deh. Tanyoe neubri lé Allah. Iyup, iyup dan beuduek. Ha, iyup dan beuduek. Tanyoe neubri lé Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah rasul, penghabisan rasul nyang neupeurunoe keupada geutanyoe saba, nyang neupeurunoe keupada geutanyoe syukur. Nyoe dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya hadirnya Rasulullah dengan agama yang sempurna, taikot gurée teumantong, insya Allah selamat dunia dan akhirat. Nyang keujeuet keu geutanyoe lam udeb, nyang neubi leubeh tasyukur neubi lé Allah, nyang neubi-neubi hana leubeh tasaba. Bék tampéh-péh, bék pih geutanyoe bagaih that bingkeng. Bék ban ka hana troh heuet, ka sampoe poh droe. Nyoe hadirnya Rasulullah keunoe u alam nyoe untuk geumé syariat, neujanji syeuruga lé Allah keu ureuëng nyang taat keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe udeb pih hana treb. Udeb di 60 thon sagai neubi lé Allah. Meunyoe sehat 60 thon, kadang na peuduga sakét ka 60 thon. Meunyoe 70 thon hana lé inoe, dak jak bak dakwah hana lé inoe, deungoe rumoh. 80 thon cit ka hana jijak lé. 80 thon na ureuëng teuh hana jijak lé, pane jijak lam ka tuha 80 thon, teupeue sapeue hana jipajoh lé. Tapuwoe boh jambée hana jipajoh lé, tapuwoe boh salak hana jeuet lé, tapuwoe boh limoh nyan jeuet geupiep-piep lé. Ka abéh igoe pane na lom. Geulinyueng teuka tuha ka klo tanyoe. Mata ka rabon. Cucoe gob tapike cucoe tanyoe. Na umu leubeh bak nyan bacut teuk, tapuasa cocok uroe ka tapeukat buka puasa. Tapeugah ka seupôt, padahai pane seupôt ka talot lam kama. Ka jawai. Umu hana treb neubi lé Allah. Nyoe bak hana treb nyoe meuleueh-leueh ngon godaan Iblih teuh uroe. Iblih teuh uroe ipeugét kem dikeue rumoh geutanyoe. Iblih teuh uroe ipeugét tenda ikeue rumoh geutanyoe. Sabe-sabe lam keuadaan 24 jeuem digoda geutanyoe beujeuet keu ureuëng murka keu Allah. Nyang na-na ma ipeudurhaka keu ma, nyang hana-hana lé ma ipeudurhaka keu lakoe, nyang na-na lakoe ipeudurhaka keu abluet, Nyang agam-agam ipeudurhaka keu abang, maka jih teujadi gabuek paké adoe ngaduen paké poh-poh ladôm. Nyoe ka beurhasil Iblih digoda geutanyoe. Maka jih geutanyoe watée uroe ureueng inong watée ka hana peue laén jisah lé Iblih, lakée taleuek bak lakoe, nyoe isah lé Iblih. Iblih sahan. Nyoe sabab ureueng inong teuka hana teuheuet ka tapeugah nyoe meuseunang tameukawen ngon nyan sapeue aku hana. Aku hana sapeue, nyoe kalimong. Nyan peue nyan? Pane nyan meunyoe kon bak siga itam nyan? Peugah sapeue hana. Aneuk kalimong, bajée runa ka brok tangkuo. Göt bajée partai, göt bajée peue laén. Duna ka tapakée. Peue sapeue hana? Apakah hana seunang kumeukawen ngon droeneuh seulama ngon droeneuh hana seunang kumacut dak beukon ngon droeneuh awai meukawen, na laén linto nyang mamèh lom, nyang ganteng lom daripada droeneuh. Meunyoe jih lakoe mungken aneuk-aneuk geuboh jeruk lagak. Ban droe lakoe lantaran nyan aneuk-aneuk geuboh salak. Bèk takheun nyan bak lakoe, karena kami punya hati, karena kami punya cinta. Karena kami punya perasaan. Bèk jak bandeng-bandeng ngon tunangan droe awai. Allah ka lheueh geutuléh droe jodoh ngon tiga itam nyan. Bèk na peugah lé ceurita awai. Bèk teuke duek ngon lakoe peugah meunyoe hana jadeh meukawen ngon droe lôn, ka jadeh ngon pak guru jih meukawen, ka jadeh ngon awak bank jih meukawen, nyoe ngon droeneuh. Meuigoe hana neusikat, memang ka jodoh droeneuh. Tuhan geutuléh anda kawin dengan laki-laki tanpa sikat igoe. Boleh. Anda tidak terima itu? Terimalah, kan? Meunan cit ureueng agam. Kreueh ureueng inong bacut saba. Meunyoe kreueh ureueng Aceh, kreueh ban keu ngon balikot saba. Meunyoe kreueh ban keu, neuduek ureueng sultan bacut. Na leumie. Nyang bèk taleuek, watèe taleuek bèk tamusyawarah ngon si Gamje lé. Baru taleuek. Na peue ka taleuek lé, lé ka teuntông. Ampôn ka lom ka teuseumangat. Ha. Seumangat keupeue? Ha, jok bak toko. Guna 40 boh karton. Hana leubeh meusén keu mantong. Lakèe jok wawa leubeh toko. Saba lam udép. Nyoe keuh nyoe kupeugah bak droe keu saba. Memang saba nyan ku hék cupo. Hék that saba, beutôi hék. Saya memang tapeugah jeuet, kadang-kadang lôn nyang sendiri alami di ketika berhadapan dengan musibah, berhadapan dengan masalah, berhadapan dengan musuh, kadang hék that saba. Nyoe saba teuh sapo. Lam-lam kadang udép teuh. Mpépé bèk that. Haba mak tapatéh. Biarpun geucaka teuh, geucaka lé mak teuh. Makna geucaka meunoe. Watèe tampake ngon lakoe teuh geukheun lé mak teuh, "Ai nang, bèk kampake sabe ngon lakoe keuh, durhaka ngon lakoe keuh. Singoh uroe akhirat lakoe nyan akan kahôi bak titi siratal mustaqim, akan tuyok bahô ureueng agam hana adé keu peurumoh." Nyang beutôi. Nyoe agam-agam nyang meukawen dua, nyoe singoh uroe akhirat droeneuh nyang hana adé siyok bahô teuh neujak keu kitab. Lôn kawen dua hana kutam, malah kugalakkan kawen dua. Nak ramé teuh. Nyang hana-hana adé nyang kawen dua, singoh uroe akhirat droeneuh jak lagèe nyoe teuh. Nyoe singoh ramé uroe akhirat lagèe nyoe jak lagèe bieng. Ramé nyoe. Hana adé ngon dua boh inong, lôn kawen dua hana peue-peue. Watèe teuma geutem ureueng inong mita aju. Lawét nyoe ureueng inong thon payah geutem dua, karena kon lagèe jameun Abu Teuyo kon, meunyoe jameun Abu Teuyo dum geutem ureueng inong kawen dua, ureueng inong lawét nyoe han, ka ikheun pelakor. Ka ikheun pelakor lé inong tuha, keu inong barô. Pelakor perebut laki orang. Droeneuh nyang peurumoh-peurumoh keudua gob neukheun bak inong tuha, "Bukan gua pelakor, lo yang pelakor, jatah gua kau rebut. Ini kuambil balik." Ha, meunan. Dah hana salah meukawen dua, meukawen jih hana meusampi. Cit nama sanggob. Ngam nyoe ekonomi jih, ekonomi nyoe bèk. Bèk lé, saboh teuka jih lé. Ha. Jadi saba lam udép nyoe pangkai paleng rayeuk saba lam udép. Ureueng teugeumeukawen ladôm gohlom na aneuk miet. Ka lheueh teumeubeuet bak dokto Rafailah, hana cit aneuk miet. Ka lheueh teumeubeuet bak dokto Ragu, gohlom na cit aneuk miet. Ka lheueh tamita ié rajah bak bungka krueng, dalam sinan namiet. Ka lheueh tamita ié rajah bak kuburan Teungku Keramat, trok u Capling ka tajak, dalam na Aceh namiet. Nyoe bék putôh asa, saba lagée biasa aju. Bék putôh asa meunyoe gohlom na aneuëk miet. Nyoe keunyoe trok Nabi neuyue geutanyoe bék putôh asa. Saba, istiqamah di ateueh gohlom na sinyak neubi lé Allah. Insya Allah na. Ka hana aneuëk miet kadang-kadang ngon seucara normal meukaôi. Meukaôi insya Allah jeuet. Neumeukaôi ka galak droeneuh. Tapi meukaôi, payah geupeulheueh kaôi lé ureuëng nyang meukaôi. Hai tanyoe nyang makajih ureuëng inong meuleuleuen tanyoe meukaôi bak gob. Tanyoe biasa that, gob sakét tanyoe meukaôi. Watée puléh gob, dan keunteueng nyan na kumeukaôi saboh manok, na kumeukaôi saboh keubiri. Watée puléh gob ka tapeugah tanyoe na kumeukaôi. Nyan hanjeuet nyan, soe peulheueh ureuëng kaôi, kon ureuëng sakét. Tanyoe Aceh ka biasa nyan, aneuëk gob na tiga éh tanyoe meukaôi. Aneuëk gob sakét keudroe, ka, ya Allah Rabbi, Nabi beupuléh keudroe sinyak nyoe, teusie kaméng saboh, watée puléh ka tapeugah bak ma jih nyoe na kumeukaôi. Putra meukaôi kaméng saboh ka maté kée jikeu wai. Saboh hana kaméng, kaméng keudroe teuh. Teusie kaméng nyoe. Meukaôi, jadi kaôi nyan jeuet meukaôi. Peulheueh ureuëng meukaôi, kon ureuëng keunoe kaôi kon. Soe nyang meukaôi? Makanya lam udeb nyoe droe-droe nyoe bék galak-galak that meukaôi keu gob. Na ureuëng Aceh, gob sakét gobnyan meukaôi. Gob hana gob barang gobnyan meukaôi. Gob hana jodoh gobnyan meukaôi. Geumeukaôi hana jodoh. Jadi trok Rasulullah neuyue saba lam udeb di ateueh persoalan nyang hana terselesaikan deungon sebab akibat taudeb nyoe. Kadang-kadang neubi lé Allah geutanyoe hana lom na keuturonan nyang saba. Kadang-kadang geutanyoe umi bak tameukat, nyoe droe-droe nyoe cukup ureuëng meukat ka deungoe. Watée uroe neumeukat kadang-kadang, peue neumeukat di pasai, pat neumeukat bak keudè, pat neumeukat bak pajak, pat neumeukat bak keudè kupi, nyang hana salah mita péng ateueh nama nyang haleue. Pat neumeukat, meukat mi keudroe ninoe, meucroh bada keudroe ninoe. Jadi nyang meukat-meukat nyan watée hana lagot, saba. Watée gohlom lagot, saba. Bék bagaih tabingkeng tanyoe. Nyoe ladôm gét bak bunoe na ureuëng inong, inong meukat mi, na meukat mi ladôm kah? Ha, meukat mi ladôm. Rak mi beuglé. Bék rak mi beugampa, hai jak gob. Nyoe ladôm kon teuh meukat mi peugah teuh hana lagot. Inoe rak mi, inoe rak aneuk. Aneuk ideh tuek, peugah bak aneuk, "Ka lheueh ka tuek, keunoe kajak inoe darah." Di sampéng rak mi, rak meuneuk, rak aneuk. Lagot mi. Nyan jaroe keucang boh phon, nyan jaroe rak ék. Pane lagot? Rak mi beuglé, mi beugöt, boh timon beugöt. Ah, boh timon geupeuduek lam rak beugab-gab, bék boh timon nyang ka cit-cit teukuah. Aja lagot. Boh timon beugab-gab tapeuduek bibinoe boh timon hai, teujak bulek hai. Ah, bak tapeuduek timon, sa, dua, lhèe, peuet, limong boh. Bibinoe. Bèk jak ureueng inong. Wow. Bibinoe boh timon. Boh timon bibinoe, meuwan dan. Beuraya boh timon beugleh-gleh mi, rak mi beugleh, onsok beugleh, mi beulagak, ureueng beuna manoe. Nyoe kon, meutilok hana sôk buah mi. Peugah dah hana lagot. Ladôm na sôk tilok, siblaih, wie tok. Ladôm na dua blaih, uneun tok, uneun dua. Nyang peugah teuk mi online. Ni lagot. Dah hana lagot, ka peugah kai keunoe mi lôn lé gob. Peugah awak meutehe duina di pasai pajak. Awak meutehe, meurajah di keudè, oh, galak dia meurajah, dia meurajah, kai peugah lawan meurajah, kai meurajah. Ma gayung mari bata kami pasai rentang sarindeu. Umpama gayung tajam peudeuh misal tak misal lalu. Oh, yang kata tu banyak orang. Apa lé ureueng meurajah? Nyoe nyang peukeunong mi droeneuh, ureueng itam. Geureuteng ôk. Rumoh tom lasah. Ban tawoe keunoe pajak nyang itam geureuteng ôk, rumoh tom lasah nyang geungui imum. Mungken geungui imum jak peukeunong mi lé. Keupeue geuh? Jak meumi mangat that, ho. Nyoe mi, nyoe deuk na habéh. Lom droe teuh. Neumeukat cit hana göt, akai neubrôk. Pane lagot, seudeukah hantom, gadôh deungon kaedah Cina sabe, meunyoe beungoh hanjeuet seudeukah. Peue bangai keu droeneuh? Nyoe gadôh deungon pepatah Cina sabe, meunyoe beungoh hanjeuet seudeukah, ka na deungoe kan? Jeuet seudeukah adak beungoh. Oh, jeuet beungoh, malam-malam göt beungoh hana tom seudeukah, beungoh teungoh ureueng deuk. Ah, beungoh seudeukah lé awak keudè kupi, beungoh seudeukah lé 5 minit. Lheueh nyang na-na lheueh suboh, seudeukah lé 5 minit nyang na-na seumayang. Pasti nyang hana seumayang, paling teuh beudôh toh jak keudè kupi, ék mata, na hai jak malée. Tok gadôh deungoe pepatah Cina sabe, hanjeuet meuseudeukah nyoe galak lagot. Lagèe na moh droeneuh. Ureueng jameun dak geupeugah nyan na faedah. Contoh nyang meupeugah nyang na faedah. Jameun droeneuh na deungoe mi. Jameun geupeugah lé mak tanyoe meunyoe tahôi adék, meunyoe talakèe adék baék bak kapai. Na deungoe droeneuh? Na kan? Jameun geupeugah lé mak tanyoe meunyoe galak keu adék baék, geuyue bak kapai. Ka talông awai, ka tadron sama siap-siap bak peulakong, ah. Dudoe baru nyak tulông, ah. Nyang keujeuet jameun teupeu kapai, teupeu peulakong, karena Exxon Mobil kapai, Arun kapai, hebat ka di Peureulak kapai. Atai po kapai, bapak bini ni, tengok hôi kapai, ka di adék saboh. Ah, peureté-peureté hôi adék bak kapai tu. Awai kan bak kapai deh adék. Ah, hôi rumoh jih, teubiet rumoh jih lam kapai, ka di adék tu waboh. Jih waboh lakèe. Geudeungoe lé supir kapai teungoh geusampôh jangén. Teuka hôi adék kapai keudéh, supir yub inoe teungoh geusampôh dai jangén. Teuka hôi kapai, ka di adék waboh. Geudeungoe lé kinék kapai teungoh geurab langoe. Rupa jih inoe mandua abéh. Na batré-batré, batré ban dua-dua buleuen lhèe ka na adék baék teuh saboh. Adék halô. Atai nyang bak mak teuh mak, ka na goe adék. Geupeugah lé mak teuh, atai cit lé kapai bukla. Geukheun lé mak teuh. Atai cit lé kapai bukla. Man poh padum itiek mak? Ka suboh. Man hana reuloh bubông, mak. Reuloh bacut, ka geuék abu keu jak peudap, ka lheueh jak peudap bunoe. Nyang tanggong-tanggong nyoe keuneuk pike. Takheun mama nak kulakèe lom keudéh saboh teuk jeuet. Geupeugah lé mak bèk kalakèe lé, nyang kapai hana ipo lé, ka abéh oli nyan. Hana ipo lé kapai nyan. Oli ka abéh jih nyan. Tayong geucakoe lé mak, tapi dah maté. Aneuk miet jameun hase tapeurunoe, aneuk miet jinoe hase lé nyoe, hareuta nyoe aneuk miet lom cukôp jih-jih ka nyoe malam-malam hana éh, leubeh-leubeh aneuk miet kota. Kota-kota hana péng. Aneuk miet kota hana éh lé malam, gadoh lalong HP nyoe, hareuta nyoe lalong HP. Aneuk miet carông-carông, cuma tinggai pembinaan teuh. Nyoe teuh tua-tua bupakat diajok jih di pesantren nyang kaya-kaya tanggong baju diajok pesantren beurangkaho diajok. Bak tahfiz Quran jeuet, dijaga tahfiz pat diajok, bèk jeuet kali ratusan. Beurangkapat jeuet. Bak tahfiz Quran jeuet, di Lhokseumawe jeuet inoe, diajok bak Abu Paloh Gadeng pih jeuet, bak Abu Tumin pih jeuet, keudéh u Panton pih jeuet, keudéh u Lhok Nibong pih jeuet, keudéh u Langkat Barô gampông kamoe pih jeuet keudéh, bak Abu Kuta Krueng pih jeuet keudéh. Nyang peureulèe galak, jeuet peurantô, jak bak lôn rasa keudéh. Idéh agam tok hana inong. Idéh bak lôn pesantren agam tok hana inong, inong peureulèe sidroe sagai, ka na idéh. Teukeudi na inoe 100 hanjeuet kupuwoe keudéh, bak inoe keudéh. Laju aneuk miet pesantren, nyoe bebe inoe sayang nyoe tinggai jeuet keu agen, jeuet keu agen laôt inoe. Nyoe bebe inoe ka jiteupeue péng, nyoe bebe inoe ka jipie rukok, ka wakah na pie rukok. Nah, mi ka pie buah na. Mi ka? Oh, Surya ka? Panama lom. Angka jeuet su meuteung ka buah Raden sui. Oh, aneuk miet jameun. Aneuk miet lawét nyoe, sideh lé peugah. Aneuk miet lawét nyoe memang ka boh-boh. Aneuk miet jameun tanyoe, that-that tanyoe jameun, teuh-teuh hana tasot dua, geupiôh lé ureueng tuha jameun. Ai, hana tasot dua kah? Geukheun lé ureueng tuha jameun. Hana nyang kah? Kuabon. Teuh lagèe kuabon lé ureueng tuha jameun hana tasot dua. Taplueng teuh rumoh jak tasot dua, teuh rumoh ka hana dua, tinggai rok teuh. Tinggai rok, jeuet cit. Rok-rok tu. Peugah lé mak, "Hana lé dua gam, rok jeuet, jeuet, rok jeuet." Nyang keu tanyoe gam nyan rok-rok empok su. Koyo paboh. Kamoe lé rupanya koyo paboh, karena baci rayeuk, binoe baci nyan. Boh wéo. Takon deuh ka ujong mantong ka uram-uram, ipok bangkai. Teuma nyang koyo talakée paboh. Plueng tanyoe talakée paboh, leubeh ureueng-ureueng geuretak itam. Koyo deuh. Lama nyoe hana peue geuretak lé, lama nyoe hana yoe lé, tanyoe kai sôk dua api. Nyang na hana sôk dua meusti geuretak. Ai, hana sôk dua lah. Huköm apa dia? Itu aja. Kobor ni. Itu kobor dia. Itu yang aku pernah dah. Aneuk miet jameun nyang meurukok rata-rata lôn, rata-rata droe nyang geuteumé meurukok lé rupa geuhalie tiep-tiep padé jih kon. Geucuti ateueh, geuseupot ngon rukok. Bang geuteumé pih rukok, "Hai, soe pih rukok kah? Nyoe hana yo keu tekoh boh pakai baci." Geupeugah tekoh boh pakai baci. Kok yo lé tekoh boh pakai baci? Peugah baya keuh. Bèk, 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 peugah baya lôn. Karena ayah jameun nyan peugah pih rukok, peusoe lampang, geuikat nyang mata mé. Ayah lôn nyoe hana lé, ka geulom droe lampang. Tinggai aneuk di luwa. Anda peugah bak aneuk miet, "Hai, pih rukok kah? Peugah baya ngon deuh." Itu jih, rukok ayah kubi lôn. Lalu dia rukok ayah ibu ini. Masa ni, aneuk inong lôn nyoe ka geuyan cit. Aneuk inong leubeh-leubeh ka, leubeh-leubeh lagèe nyoe ka api-api Android nyoe saboh-saboh kan. Api Android ka beubaih that beurangkapeue nyoe. Kamoe ureueng tuha lagèe nyoe hana lé buet gampông, bèk keunapeue. Lôn di gampông, lôn tuha peuet. Saban lé droe jinoe. Idéh Pidie Jaya gaji tuha peuet 400, inoe padub? 800. Tapi hana ibi, hana ibi kan? Peue peugah hana lapan, hana ibi. Ini peugah peue ibi. Ini 800. Lôn tuha peuet gampông. Até tajak ya cok ra barô gob, tajak tueng ra barô gob, hana lé haba, tayue kali pakat dua. Uroe jih jameun nyoe, tayue jak peupah jeulamé, tayue jak peupah peue tanggai meukawen, tayue jak peupah pajan nikah, padub trép tempo, lagèe nyoe hana. Beutôi cuma barô nyan teungku kali peupah dua, kali peugah dua jeulamé dua lam anyam, nikah lheueh puasa, mé tanda sigohlom haji, nikah lheueh haji, mé tanda sigohlom puasa, lah tanda geukheun lé mai, aneuk-aneuk ka meuduek dua. Jadi hana buet lé teuh nyoe. Hana buet lé nyoe. Karena kan pakat dua, jeulamé peupah dua, mé tanda peupah dua, mé tunangan peupah dua. Aneuk-aneuk kan ka meuduek dua. Teuh dua hana buet lé. Anggap paléng-paléng teuh linto, tateurimong linto barô sagat. Teuh tateurimong linto barô, hana linto barô, linto barô dalam kali tamong. Tayue, ureueng tuha jih, ureueng tuha nyoe sagat. Na peue tadroh, ureueng tuha jih peugah pih. Nyoe linto barô nyoe keu meujôk keu droeneuh, beujeuet keu lampu inoe gampông droeneuh, beujeuet keu cahya gampông droeneuh. Linto meudeungoe tan. Linto dalam di sabab. Hai tak-tak droe linto, pane ka teumangke jih. Linto dalam droe duek, dia peugah nyoe linto nyoe beujeuet keu lampu, beujeuet keu cahya gampông droeneuh. Meubeulasah hana jak linto barô, peue lampu, peue cahya. Meubeulasah hana jak. Meubeulasah hana dipat. Nyang peugah lôn teuh bak ureueng tuha deh, meunyoe na geutanyoe lom linto barô, neumé keunoe lom, beuramé. Hana mé peunyakét bak kamoe. Peunyakét nyang keunan droe boh. Peunyakét barô tamah lom. Berarti aneuk muda gampông tu, di Jepun meukawen trok cit trok ka tayang. Ah, nyang hana péng. Nyang hana péng, nyang hana péng, mita meukawen. Meukawen jeuet na peue, meukawen jeuet na peue, dak péng nyan kadang gon tu. Ka hana teumaté droe, teumaté aneuk. Oh, aneuk muda teuh uroe mita péng. Beuhaleue mita péng, bèk jeuet ka geng sabu-sabu. Bèk jeuet ka geng chip. Nyoe teuh-teuh nyang na meu'en chip. Ka jeuet piôh keudeh, ubah ngon 2B mantong. Upah 2B, na tapeugah ngon cucoe teuh singoh teuh tuha teuh nenekmu biarpun kini mantan pemain. Ah, ka jeuet piôh-piôh keudeh. Buet beuna meusigoe minggu meusigoe mantong. Bak meulasah, atau bak musala, atau bak seumeujid. Ureueng inong lagèe nyan cit, nyoe nyang agam-agam ilèe, beuet beuna meusigoe minggu meusigoe mantong. Nyang hana-hana péng mita péng untuk meukawen. Pat tamita péng, nyang meukat-meukat. Pat tamita péng, nyang keureuja pat nyang jeuet. Jak peugöt droe keu pengawas, keu kontraktor. Jak gadoh cu-cu sabe. Malam nyoe pancuri pih that jai ka. Barang sagai hana jikeubah luwa. Pancuri pih pancuri bangai. Beu-beu barang icu dak meuhai that beu. Bola lampu icu. Peue pancuri? Lam, cangkôi, grek, itangen aneuk miet, ai bangai. Ajak ikula panyang na jeuet ka ceumeucue bleue keu bapak jih. Beu ka ceumeucue. Hai nyang pancuri-pancuri bèk meukawen gampông. Hom kawen cit, meukawen bak lôn keudeh meureudu. Meukawen u Peureulak keudeh. Meukawen u Takengon keudeh. Meupakan meukawen u luwa. Jadi pancuri jih ka meusijeue bak taho. Aneuk sapat lé gampông nyoe. Nah, walillahil hamd. Jadi, treun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi lampu bagi geutanyoe, "Fatazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Maka cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terhormat, yang mulia Teungku Geuchik Gampông. Teungku Geuchik Gampông adalah po anggaran, po péng, po pembangunan gampông. Geuchik gampông beumeunjadi suri tauladan bagi rakyatnya. Geuchik gampông beumeunjadi ulèe masyarakat nyang ék geupeureumeun masyarakat. Tausahakan geuchik gampông beugöt akai. Bèk geuchik gampông teuh gobnyan jeuet keu geuchik, nyan sabe jak u lasah, awai jeuet jak u lasah. Nyan trok bak ureueng meuninggai, trok bak ureueng khanduri, gobnyan ju kadang-kadang trok bak mé becak ureueng nyan. Nyan yue masa na jeuet keu geuchik. Até ka abéh keu geuchik ka tan lé jak u lasah. Nyoe han jeuet geuchik meunan. Payah jak u lasah jeuet geuchik. Adak pih mantong geuchik. Nyang teuhoreumat Teungku Imum Gampông. Teungku Imum Gampông nyoe tugaih mulia geujaga agama sinoe di nanggroe geutanyoe. Geujaga keuwibawaan stabilitas syariat. Karena menjaga gampông nyan hék that untuk keu ureueng nyang bermasalah. Nyoe dumnoe masyarakat han ék tajaga. Teungku Imum harus patéh. Teungku Imum harus tatunduk. Teungku Imum harus tadeungoe haba. Karena hék that Teungku Imum lam gampông untuk geujaga umat. Nyang geupeugah lé Teungku Imum geuyue abeuet, nyoe payah abeuet. Teungku Imum tugaih jaga meulasah. Teungku Imum tugaih jaga stabilitas agama di gampông. Bék menjadi Teungku Imum, Teungku Imum nyang memang hana pendirian. Walillahil hamd. Nyang teuhoreumat tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, para pemuda sekalian. Nyang teuhoreumat Teungku Camat atau mewakili, nyang teuhoreumat Bapak Danramil, nyang teuhoreumat Bapak Kapolsek, nyang teuhoreumat para muspika kecamatan, nyang teuhoreumat para tokoh-tokoh alim ulama, gurée-gurée nyang dirahmati Allah dan ureuëng chik sekalian nyang dirahmati Allah, inong dan agam. Rasulullah neupeutan bak geutanyoe, di kutika trok buleuen-buleuen nyang lagée nyoe macam, Rasulullah neupeusan bak geutanyoe untuk tabeuramal leubeh. Tabeuramal leubeh beurupa keubaikan nyang tapeubuet uroe, malam taseumbahyang, uroe tapuasa, uroe talaksanakan keugiatan tamita raseuki droe teuh. Makanya lam buleuen-buleuen lagée nyoe beujumat bacut mita raseuki nak leubeh pahala leubeh Allah. Nafakah nyang dibi lé sidroe lakoe keu peurumoh, dikala dibi nyan lam buleuen-buleuen Syakban, nyang lagée nyoe macam nyoe Allah neupeuleubeh pahala keu jih. Hampir beberapa kali lipat, karena pakon dipeumulia untuk persiapan tamong buleuen Ramadhan. Nyoe buleuen kalab buleuen Ramadhan. Neubi lé Allah geutanyoe dalam padub uroe teuk, meu-15 uroe teuk nyoe ka itamong buleuen suci Ramadhan, di mana umat Islam akan melaksanakan puasa Ramadhan sesuai dengan perintah yang Allah perintahkan kepada umat, kepada Nabi Muhammad, 13 thon óh lheueh neuhijrah Nabi. Karena tuha umu seumayang, tuha seumayang ngon puasa rab trok 5 thon sampai 13 thon. Awai talaksanakan seumayang. Makanya di dalam udép geutanyoe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awai geulakukan seumayang daripada puasa. Geutanyoe umat Nabi Muhammad udép di zaman yang penuh dengan gelombang kehidupan yang tidak pasti, gelombang kehidupan yang tidak menentu, arah kehidupan yang bagaikan panah di alam angin, nyoe harus seutôt ulama. Ulama harus menjadi tolak ukur bagi geutanyoe dalam taudép. Meuhan sisat. Ulama nyan uroe nyoe ka tuha nyoe. Abu Kuta Krueng ka tuha nyoe neubi Allah. Abu Kuta Krueng uroe nyoe mantong Abu Kuta Krueng 84 thôn. Abu Kuta. Abu Tumin leubeh tuha lom neubi Allah. Abu Tumin uroe nyoe umu neuh 90, darah 90, 95, 94 atau 95 thôn. Ka tuha-tuha neubi Allah. Abu Mudi ka tuha neubi Allah, darah 72 cit, 72 na. Wali Ndu lagèe nyan cit, darah 68 karab 70. Abu Buya Pasi lagèe nyan cit. Nyoe ileumèe dasar bak ureueng nyoe. Bak ureueng nyan ileumèe dasar. Ureueng nyan ka tuha uroe nyoe han mungken lé geujak malam geujak peugah ileumèe agama. Han mungken lé geujak bak geutanyoe kadang-kadang u Usong nyoe untuk geujak mé syiar. Meunyoe uroe jih kadang reutak abu nyang peurato reutak ulama. Meunyoe reutak lôn nyoe kadang reutak teungku-teungku muda-muda gèt-gèt lôn. Nyoe lôn jak peugah sagai neubrang neujak jok beuet aneuk lôn pesantren. Hana laén. Hana laén ngon peurubah ureueng keucuali ngon didikan agama. Ureueng han item beurubah deungon rateb tok han item. Han item beurubah deungon sabab jak silaturahmi tok han item. Nyang beurubah ureueng ngon beurangkat u pesantren, u dayah-dayah. Beurangkat pat jih jak jok aneuk dayah. Nyang agam jak jok u dayah, nyang inong jak jok u dayah. Tanyoe mai tamita raseuki meutai inoe gampông takirém keu jih. Nyoe reuta-reuta aneuk nyoe bèk pih teuingat keu mai. Reuta aneuk agam nyoe bèk teuingat keu yah i gampông. Hana peue jak peugah lé jih, keu lé jih lôn teuingat keu mak, teuingat keu yah, bèk. Meudoa mantong keu mak seuhat, keu panyang umu, keu mudah raseuki. Teuntèe tawoe sigoe-goe dua-dua thôn sigoe kana adoe lé saboh ka jeuet. Hana payah hari. Nyoe generasi yang hidup di zaman ini adalah generasi yang paling terombang-ambing. Tanyoe barokon, tanyoe neugala ka 3 thôn karab han jeuet tapeuduek dakwah kan? Karena ka corona kan? Corona ka corona nyoe, corona jih, hai beutôi na corona, cuma gak ka bunoe teuh, gua peugah hana patéh dah. Anjing hana patéh. Teuh hana patéh masalah ayun tu. Nyoe vaksin, ka lheueh saya ka sampoe, dua ka sampoe lah, deuh hom, nyang penting ka lheueh na surat kaji ayah. Nyoe kalau ka puléh corona, ya jok aneuk miet pesantren, bèk lé keubah gampông. Nyoe nyang agam-agam dia beurangkat pesantren. Nyoe lheueh puasa nyang tamat-tamat, ya jok jih pesantren. Nyang inong-inong ya jok pesantren, bah tinggai lé mita raseuki meutai gampông. Keupeue tamita raseuki mandum tu? Keupeue tamita, keupeue tamita raseuki mandum tu? Takot kaya teuh hana soe meudoa bindeuh. Bah tamita raseuki lé tanyoe ma, lé tanyoe ayah, nyang penting tanyoe na, ya beuet meusigoe sapo mantong sigoe minggu ka jeuet. Umi-umi na ya beuet inong mi. Na, uroe. Malam Selasa. Selasa, Rabu, Kamis, pat beuet. Inoe. Pat balèe lé kon. Alhamdulillah. Beuna beuet. Ya, agam na beuet. Na, sia? Yue peutunyok nyoe. Yue peutunyok keu beuet. Dia beuet malam. Hak syeuruga saban neubi lé Allah. Ulama ngon geutanyoe saban meunyoe tataat. Nyoe aneuk miet lagèe nyoe, nyoe jak jok keu aneuk miet bèk le that paih gampông nyoe. Kalau aneuk miet nyang paleng bèrèh awak droeneuh, pimpinan ka cèt ôk kalau nyoe. Pane lom, nyang salah-salah tadi di geutanyoe po. Nampak ka cèt ôk kalau nyoe. Na yah ka na? Inoe gampông, ha? Jadi, hai jok kan. "Allimu auladakum fa innahum saya'ishuna fi zamanihim ghaira zamanikum," kata Rasulullah. Didik olehmu akan anak kamu karena mereka akan hidup di satu zaman yang bukan lagi dengan sezaman zaman kamu. Ulama-ulama nyoe ka tuha neubi lé Allah. Dayah-dayah di Aceh cukup ramé. Nyoe payah jok keu nyoe. Kadang di Lhokseumawe pun na dayah, itu nyang jeuet jok inoe dan di Tanjung Blang na dayah jok keunoe dan. Hana peue-peue beurangkat keudeh jeuet cit. Yang penting isikan mereka dengan akidah yang baik. Jadikan mereka anak yang tahu teuh ma teuh yah. Karena meunyoe kon ngon agama tadidik, tanyoe han turi lé aneuk. Tanyoe jaroe tanyoe kadang-kadang han com lé aneuk teuh meusigoe pih. Aneuk nyang pernah takandong, aneuk nyang pernah tadidik uroe malam, nyang tamita raseuki keu jih kadang-kadang ujeuen hana tathèe, kadang tarek uroe hana tathèe, tapi han turi geutanyoe lé aneuk teuh. Pakon han turi? Karena pendidikan agama hana tabri keu jih. Sikula peureulèe. Kon hana peureulèe, peureulèe sikula. Raseuki pih peureulèe, tapi bèk mandum mita raseuki. Bèk mandum mita péng. Karena pakon, watèe meuninggai geutanyoe mandum, harta nyan bandum jeuet keu amai teuh cit meunyoe geutanyoe tajok pesantren. Meunyoe aneuk tajok pesantren, jeuet keu amai teuh mandum. Saboh rupiah nyang takirém u pesantren akan neupeujeuet, neupeugah lé Nabi, akan neupeujeuet bagi aneuk nyan, bagi ma nyan, akan neupeujeuet saboh mahligai dalam syeuruga meunyoe aneuk jak jok bak peundidikan agama. Beurapa pat jijak jok? Saboh rupiah nyang geupakèk lé sidroe ma untuk geujak jok bak peundidikan aneuk geuh. Mudah-mudahan roh sikula, karena hék that tamita péng sikula nyoe. Hék tamita péng sikula, nyang penting bak tadidik aneuk, beujeuet jih keubuet. Hana salah sikula, hana salah. Adak beujeuet lam upaya jarang jeuet. Karena meuhana sikula, soe keuneuk jarôm teuh sakét teuh. Pane bukon jak jarôm lé teungku, teungku hanjeuet jarôm. Jarôm raya-raya that. Ai karena peunsiah hana jarôm saja nyoe. Nyang na jarôm cit bak awak dokto. Beujarang ka neumiet. Beujarang jang beuna cit ureueng jak sikula. Jadi pesan Nabi kepada geutanyoe, "Allimu auladakum fa innahum saya'ishuna fi zamanihim ghaira zamanikum." Di dalam udeb nyang lagèe nyoe macam, geutanyoe di kutika tapeujiôh droe deungon ulama, Allah akan neubri bala padub-padub boh bala keupada geutanyoe. Seubahagian daripada bala nyang paleng that rayeuk neubri Allah, neucabot beureukat raseuki dalam udeb di kutika geutanyoe han tatem mita ileumèe agama. Di kutika geutanyoe han tatem lé mita ileumèe agama, neucabot lé Allah raseuki lam udeb. Ho nyang tamita raseuki, na raseuki neubri Allah. Tapi beureukat hana. Na raseuki neubri Allah. Tapi tapakèk bak buet göt hana. Nyoe adalah bahagian daripada konsekuensi huköm Tuhan nyang neubri keupada geutanyoe deungon sabab geutanyoe han tem toe ngon ileumèe Allah. Geutanyoe uroe malam gadôh tamita droe teuh, kon tamita Allah. Uroe malam gadôh tapeutheun droe teuh, kon tapeutheun Allah. Allah pih hana neupeutheun geutanyoe di kutika geutanyoe lam udeb morat-marit, hana neupeutheun lé Allah. Karena pakon? Geutanyoe lam udeb tamita droe, tapi kon tamita Allah. Nyoe keuh nyoe ingatan bagi geutanyoe bandum. Seulama nyawöng masih dikandung badan, seulama sehat mantong Allah bri keupada geutanyoe, ramé nyang jeuet tapeubuet keubaikan, peubuetlah keubaikan nyan. Ngon cara bèk putôh-putôh, ngon waréh bèk meugreh-greh, ngon kawöm lingka bèk meugreh-greh, meugöt-göt. Saboh rahim tateubiet beumeugöt-göt. Bèk sampoe ngon adoe aduen tameututoh, ngon keumuen apa tameugreh-greh, hanjeuet. Rayeuk that desya ateueh geutanyoe nyang memutuskan silaturahmi. Hana laén lam taudeb nyoe keucuali cit memang geutanyoe tujuan jih beubahgia teutap maté. Korban peurasaan nyang tapeutheun nyoe ngon seubab tameugöt bacut. Bah Allah gantoe deungon keubaikan di kutika geutanyoe maté. Makanya hanjeuet meubeungèh-beungèh ngon cara. Hanjeuet paké-paké ngon cara. Apalagi ngon cara nyan cara saboh rahim teuh. Duek ngon cara hanjeuet paké ngon gob leubeh. Nyoe dalam taudeb nyoe ka hana manfaat keu gob, beuiwoe pangkai droe teumatong. Ka hana manfaat keu udeb gob, beuna manfaat keu droe teumatong lam udeb ka göt. Tanyoe hana soe tulông teungoh di kutika Allah leubeh hakim di ateueh geutanyoe. "I'mali ya Fatimah," neukheun Nabi, "fa inni la ughni anki syai'a." Wahai Fatimah, taberamal lé gata, karena lôn ayahmu tidak akan bisa memberi lebih untukmu di ketika pengadilan Allah berbicara di yaumil mahsyar kelak. Duek Nabi neupeuingat sendiri aneuk neuh, "Wahai Fatimah, taberamal lam udeb gata, karena lôn ayah gata han dapat lôn bri leubeh keu gata di kutika pengadilan Allah berbicara di yaumil hisab." Duek Nabi neuwanti-wanti aneuk neuh, neuwanti-wanti nyang nyan. Kon makna jih Nabi hase neubri syafaat, kon. Kon makna jih Nabi hase neubri syafaat keu umat dan keu keuluwarga, kon. Geupeugah lé Nabi, duek nan aneuk neuh neupeuingat, untuk na amai droe, bèk that diharap keu amai ureueng laén. Nyoe geutanyoe lam udép lagèe nyan cit. Jangan berbangga terhadap kebaikan yang pernah kita lakukan. Karena hidup ini bukan dari banyaknya kamu beramal, tapi dari ikhlas karena Allah. Kadang-kadang sedikit amalan bisa lepas tanyoe ngon nuraka Allah. Kadang-kadang le amalan jeuet keu ria, jeuet keu embong, nyoe akan menjadi kayèe yang lebih tajam untuk geutanyoe hukuman ngon hukum Allah Subhanahu wa Taala. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, kiranya penyampaian daripada ulôn tuan, ulôn tuan hanya lôn peugah mantong kepada droe mandum bahwa nyang agam-agam beuna beuet meusaboh watèe, nyang inong-inong beuna beuet meusaboh watèe, nyang agam-agam muda beuna beuet meusaboh watèe, aneuk nyang jeuet keu pesantren. Droeneuh dit pih kon ureueng taat jak beuet. Manoe keu droeneuh lôn teungku adak pih keupeue bak beuet teuma lôn cit peutem paké rumoh, paké ngon lakoe, paké ngon aneuk, paké ngon mak lôn. Adak pih peutem ulôn paké jak beuet. Ka hana peulaén seuramat meudua jeuem ilèe, teungoh neuduek balèe ka hana paké. Neukheun lé droeneuh ureueng agam, lôn peureté hana seumayang. Adak hana seumayang pih jak beuet, ka hana peulaén lheueh seumayang na meusaboh watèe ilèe. Daripada neuduek hana meusaboh watèe pih. Dan kadang-kadang pasti na perubahan. Bukan lé droeneuh lôn teungku, ureueng inong lôn teungku cit peureté hana galak pakai jilbab uroe-uroe. Adak hana pakai jilbab jak beuet. Karena pakon ka hana peulaén seulamat meudua jeuem balèe, balèe ka hana luka aurat. Seulamat meudua jeuem. Nyan nyang jih tacok hak Allah. Lôn teungku peureté meucue-cue, adak pih cue-cue jak beuet. Ka hana peulaén na meudua jeuem nyang hana neucue-cue ka na balèe neuh. Pane mungken na cue-cue droe? Ka seulamat lé 2 jeuem. Allah mantong neutueng geutanyoe sibagai hamba di kutika geutanyoe tateb taubat keupada Allah. Allah mantong neutueng geutanyoe sibagai hamba neuh di kutika geutanyoe tateb taubat Allah. Siapa manusia yang tak berdosa? Siapa manusia yang tak melakukan kesalahan? Tapi manusia nyan jitem taubat keu Allah, Allah mantong neuteurimong jih sibagai hamba neuh. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umi-umi, kadang-kadang pajan-pajan na neulewat keudéh umu tu, kadang na neuintat linto atau neujak saweue ureueng sakét, neupiôh bak lôn tuan, weueh. Pujuk adé-adé saboh. Peugah droeneuh lôn Teungku Mamat nyoe, nyang malam nyan di Lhokseumawe, nyang dikeue droeneuh. Nyang teuh lôn pat deungoe, bah dikeue droeneuh. Nyan, nyang agam-agam kadang, ya lôn kadang-kadang hana kupeuduli droeneuh. Lôn hana kupakai kupiah mirah sabe, hana. Lôn teuh uroe-uroe kupakai kupiah biasa, kadang lôn ka kubalek-balek dari Meureudu Gudong. Bapak nyang meurumpok, lôn taba kupi lôn, beuh. Lôn kadang hana kupakai kupiah mirah. Lôn kupakai kupiah mirah tiga droe sagai, tiap-tiap uroe rayeuk sagai. Tahun baru meuseue. Geutanyoe meuseue menyambut bulan suci Ramadan. Uroe Imlek. Pakai kupiah mirah sagai, hana kupakai sabe. Pat-pat nyang meurumpok lôn, neutegur lôn, beuh. Neutegur lôn, neutaba kupi keu lôn. Biarpun lheueh neutaba, lôn bayeue. Nampak? Nampak kana sahabat geurawan. Nah, terima kasih banyak di ateueh pemilu sekalian dan ibu sekalian. Kiranya pertemuan yang Allah rahmati, cuma lôn jak peugah mantong bahwa agama nyoe nyang ka neubeuteun lé nèk-nèk nyoe jameun nyoe hék neubeuteun. Agama nyoe lagèe ngeue, iman nyoe lagèe ngeue. Jadi nyoe tanggong jaweueb beu sapo, tatumpui-tumpui beu sapo. Agama nyoe neumat lé droeneuh beu, neumat lé lôn beu, geumat lé umi beu, geumat lé cupo beu, geumat lé ayah yek beu, beu sapo na hu agama nyoe. Tajaga agama nyoe beu sapo, jaga lé aneuk droeneuh beu, jaga lé aneuk lôn beu, jaga lé aneuk droeneuh beu, na hu agama nyoe. Dumna ureueng jasa jameun. Dumna jasa ureueng Aceh jameun bak peudeueng agama. Sehingga geutanyoe uroe nyoe kana akidah. Geutanyoe uroe nyoe kana tauhid. Geutanyoe uroe nyoe kana akidah Ahlussunnah wal Jamaah ngon kong. Pakon? Karena hék that geubeuteun jameun. Nyoe meunoe cit keupada geutanyoe. Tapeuteun agama nyoe beu sapo nyang ka neuwariskan lé Rasulullah. Tapeuteun bak sagoe-sagoe agama nyang ka neuwariskan lé Rasulullah. Seumoga nyang tapeuteun nyan meunjadi umat Nabi Muhammad geutanyoe umat nyang neubi syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian hari. Amin ya rabbal alamin. Inti daripada sebuah kesimpulan pada malam yang berbahagia ini, hidup ini belum terlambat. Hidup ini belum terlambat. Dak pih ka tuha teunabi Allah galom cit terlambat. Dak pih ka upok teunabi Allah galom terlambat. Selama nyawöng masih dikandung badan, selama niat untuk berbuat amal masih ada, Allah teutap meutueng keupada geutanyoe. Seubeurapapun dosa nyang pernah tapeubuet u likot, tatem tobat, Allah neuteurimong geutanyoe sibagai hamba Neuh, leubeh neugolong geutanyoe dalam ureuëng nyang muttaqin, muhsinin, mukhlisin. Amin ya rabbal alamin. Kita baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا سيد المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان.